الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. وشبك صلى الله عليه وسلم بين أصابعه. Muazzaz muhtaram, añárar zeduggún Ruáingga bái bonain ókkol asó, añárar zeduggún niki boro cúñço, kuduwa, uswa, zuama, ar zeduggún cabab, nojuwan ókkol, morde janbaz ókkol, jan par khelnewala morod ókkol, onorar hañsé añí aziya ekkán hotá hoitó sair, bicí tehdilottún báiyain ókkol, bicí dorot loi ar hoiddé hotá yián. Boni Israil, foila cúrur mazé yián hoitó saiyum de báiyain ókkol, añára bicí ekkán boro mazakor mazé fori giyí goi. Boro ekkán añára azmar mazé fori giyí goi. Boro ekkán fitnar mazé fori giyí goi. Boro ekkán añára fasador mazé fori giyí goi. Musibot adde ebtelar mazé fori giyí goi. Híyan óilde báiyain ektelaf. Ektelaf ziyán asé mor báiyain ól, ó mor Ruáingga maa boinain ól, murubbi ekram ókkol, juwan cabab ókkol, ektelaf ziyán asé, yián óilde bicí boro musibot, yián ekkán bicí boro fitna, yián ekkán bicí boro ebtela koumolla, ziyánor zoriya beca bicí waid ókkol Kuran adde hádisor mazé Allahu Rabbul Alamine, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé hoiyé, Allaye ar Kuranor mazé hoiyé, hár zaga be zaga. Tóile mor báiyain, añárattún sobok hásil gora foribó. Ekkán jinis, Boni Israilor ikká añára zodi kéyal gorí dóile, zettór mazé Musa alaihissalatu wassalame Boni Israilore zettór mazé giyar mazé goilto hoiyé, Folostinor mazé goilto hoiyé, قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما ادخلوا عليهم الباب. Zettór mazé duwá maincé, zará niki Allare dhora, Allahu Rabbul Alamin tarar uore neemot diyé, íba óilde Musa alaihissalam adde Musa alaihissalamor bái, ziba Harun alaihissalatu wassalam. Dini zone zettór mazé fura koumore zettór mazé Folostinor dorozar mazé zettór mazé goilto hoiyé, فإذا دخلتموه فإنكم غالبون. Toi dini zone hoódde, tuáñra zodi cúdu dorozat golot dóile tuáñra kamiyab ói zaiba goi, tuáñra galib ói zaiba goi, tuáñra galib ói zaiba goi. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Tuáñra Allar uore tuwakkul goró, tuáñra mumin no né? Tuáñra Allar uore tuwakkul gorí tuáñra de asé Folostinor dorozar mazé golo, bos, héddur gorí loibo tuáñrattún. Tuáñra Allah taala tuáñrare galib goríbo, tuáñra galib ói zaiba goi. Hé, zettór mazé hoiyé báiyain, te etúnor mazé koume juab dedde, قالوا يا موسى، أي موسى، إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها. Añára héçe goli faittám no. Ítara koum ín, ín óilde jabbarin koum, íne bicí larái gore, bicí mare, ín óilde bicí bodda bodda koum, íne añárare bicí maribo, héçe añára goli faittám no. فاذهب أنت وربك, tui adde tor Rob loiyaré za, larái goríbolla, فقاتلا, larái gor goi. إنا هاهنا قاعدون, añára yiánor mazé boi táikkun de eçé, yián ki loralori no óibo. Yián óilde moidane Saina. Aini yián óilde Sainar moidan, yián óilde niki moidane Ti buli hoó. Te etúnor mazé Musa alaihissalatu wassalame hoódde, قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي, ai Allah, añár to añí, añár hono cizor añí malek no, illa añár bái adde añár nofsor añí malek de. E koum iíne añár hotá no maner. E koum iínor uore, hétunor mazé Musa aláihissalame tarár uore boddua goijjé, "فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين." Ai Allah, itará adde, e fasek koum iín adde añárar dormiyanor mazé tui de asé juda gorí fela. Allahu Rabbul Alamine Musa aláihissalame boddua goijjé de, eçe de asé ekkuare koum iínore fasek koum en hoiyé. Kiyólla, tarár hotá no mane, zodi goilto buli kamiyab ói zaitoi. Tóile báiyain, étunor mazé Allahu Rabbul Alamin tarare azab diyé de. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة. Ítarar uore 40 bosór ekkán hotálla. Sirif اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Tuáñra adde, tuáñr Rob loi añáre kotol goró goi, lorai goró goi, jihad goró goi, añára iyót boi táikkum de. E hoiyé de hotá yíanor uore Allah taalaye tarare ekkuare 40 bosór tarare de asé zomin ki goijjé, tarare háram gorí félaiye. Folostin háram gorá bái. يتيهون في الأرض. Tará 40 bosór de asé, e moidane Saina hoó de zaga yíanor mazé, moidane Tih hoó de yíanor mazé, 40 bosór tarár zibon borbad. 40 bosór yíanor mazé Allah taalaye tarare azab diyé. فلا تأس على القوم الفاسقين. Allahu Rabbul Alamine ei koum iínore fasek koum hoiyé, hítarar uore afsus dana goijjó hoiyé. Afsus dana goijjó. Tóile báiyain, ehóno añára de asé, añárar koumor bútore ze ektelaf fán sristi óiye, ze añára binno binno ói giyé, hor rabator dóilla añára alag alag ói giyé goi, añára de asé كل حزب بما لديهم فرحون, añára de asé zar zar híba loi tete kúci aci, ar uggúa loi ar maramari, eggúa ar uggúar fisali, endilla ektelafor mazé añára boro fitnar mazé fori giyé goi mor báiyain. Beci boro musibotor mazé fori giyé, boro ebtela yián añárálla buli. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Beca beci fucu fucu hotá hon, beca beci hotá honor mazé hono dur faida nai. إلا من أمر بصدقة أو معروف, zará niki de asé sodka hairator hókum goijjé, yáto bála hotár hókum goijjé, أو إصلاح بين الناس, maincór dormiyanor mazé eslah goríbolla, ettehad, ettefak, ek platformor mazé joma goríbolla zará niki kucíc gorór, zará niki kucíc gorór, hítaralla Allahu Rabbul Alamine ki ki suwabor wada ókkol goijjé onora dekó. ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله, zará niki Allar razamondilla goijjé, Allar razi goríbolla yián jinis goijjé, mane ettehad, ettefak gorí diyé, eslah goijjé maincór dormiyanor mazé, hoóde, فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Allahu Rabbul Alamine hoóde, añí tarare ajore azim diyum en hoiyé. Tóile mor báiyain, hotá óilde, ar uggúa Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoóde, المؤمن للمؤمن كالبنيان. Mumin ek bái ek báiyolla buli de asé, buniyanor dóilla, góror de asé, zin ita asé, debalor dóilla. كالبنيان، كالبنيان المرصوص, debalor dóilla, debal zin niki, it zin ki ekkán ekkán dórile íba uggúa debal bone. كالبنيان يشد بعضه بعضا, ekkán arekkán loi ar bonile toi íba debal bone de. Mumin hoóde ín híndilla. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam de asé, dini ator de asé, ekkán arekkánor bútore, onor bútore gora zar engori giya gori deháiye. Tóile híndilla gori táa foribo báiyain añárattún, añára zodi binno binno óidde óile, añára zodi tukura tukura, forok forok óidde óile, juda juda óidde óile, ba ahzab boni táidde óile, firka firka boni táidde óile, añára zibonor mazé kamiyab no óiyum. Yián ekkán añáralla buli ebtela, añáralla buli ekkán emtehan, añáralla buli ekkán musibot, yián buzó goi. Tóile báiyain, aziya horokat loiyaré, aziya siyasi mamela loiyaré añára dekídde. Zibá niki Abu Ammar ahérotti ziyán niki tokrir diyé, ze tokrir yián niki goijjé tokriror mazé yián faiyé de Bormaye aziya 80 bosór foijjonto añáráre zulum gorédde. Híbar tokrirottún yián faiyé de, abar híbar tokrirottún yián failam de, zeddúkun 80 bosór añáráre zulum goijjé de, añára talla bisar diyí de, talla za kessú goijjí, tokrirottún ín de asé sáf gorí kiliyar ki óigiyoi, musamaha óigiyoi, afu óigiyoi, híyar baade ze horokat niki oinno oinno ahzab ókkole gorér, oinno oinno parti ókkole gorér, añárar fuain ókkol militarir mazé diyaré, héçe diyaré, rifuzi kempottún nizar cabab ókkol, juwan ókkol héçe dedde. Toi iín beggúnor zoriya báiyain ókkol yiánor, yián dalalot ódde, yián dehá zadde, guya ki íba uggúa añárar 80 bosóijja ducmon uggúare, añára de asé musameh, goríyaré, afu goríyaré dase añára, hítar cána bocána, hítar hána bohána, ekkuware, ekku fúañti óiyaré, añára dase, añárar dase areggúa zibá niki, ódde híba yó ducmon, híbaré zodi mari dóile añára, hítar cána bocána óiyaré, hítar fúañti mili zuliyaré, mili miciyaré, yián mani óilde, añára 80 bosór zoggúa ducmon loi añára miliyaré, añára hítare maf gorí diyaré, za óiye yar agottún, hín beggún maf gorí diye, sáme gorí diye de, yián ar dalalot. Tóile iín zedukkún asé, zodi bái yián, ó Ruáingga bái en ókkol, maa boin en ókkol, ó mor murubbi ekram ókkol, aziya zodi 80 bosór zoggúa ducmonoré añára zodi beggún híbar loi mili zuliyaré, híbar loi mani milamiciyaré, hána bokána, cána bocána óiyaré zodi añára zodi oinno uggúa ducmonoré zodi mari fari dóile yián mani óilde añára ítare agor gín zin asé beggún sáme gorí di, agor zin asé maf gorí di, yián zodi añára zodi híbar loi gorí fari dóile, añára musolman báiyain, báiyain, añára báiyain ókkol kiyólla añára beggún mili no farir, añárar bútore ki óiye de? Añára ho bosór ducmon, añára beggún báiyain mumin, añára beggún eggúa Ruáingga, añára Ruáingga báiyain kiyólla añára afosor mazé mili no farir. Añára ek platformor mazé kiyólla añára joma ói no farir. Añára beggún ek bái kiyólla boni no farir. Ek kolob kiyólla boni no farir. Ó báiyain, añárattú yián buzá foribó de. Añárar yián óilde damar. Añára yiánor mazé fúrai zaiyum boi. Boni Israil zendilla fúrai giyói, mane tará مزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Ítarar dase, ítarar dase tamzik, tafarruk, tamazzuk, binna binna onor zoriya tará fúrai giyói duniyaittún. Yá yó añára yó fúrai zaiyum boi báiyain ókkol. Añára yián no zani de lubi ókkole, oinno koum ókkole, ducmon ókkole añárare ek báiyor ek báiyor fise fise lagai diye. Añára aijja ARSA ye dase ARSU re marir, ARSU ye ARSA re marir, Nobi Husonor gurufore ARSU ye marer, ARSU ye Nobi Husonor gurufore marer. Iín hondin añára? Ó mor báiyain, ó báiyain, zedukkún ahzab ókkol asó tuáñra, zedukkún lari surar guruf ókkol asó tuáñra age, Bormar mazé honókkar no óibar agottún, onora age ettefak ó. Ó báiyain ókkol, hás gorí añárar koumor sorbora zará niki asó, onora dase yián goríbolla buli onora kucíc goró. Onora dase agottún honókkar mosola hól no óibar agottún, Ruáingga koumor jinis yián onora dase yián kucíc goró. Kiyólla? Allahu Rabbul Alamine Kuranor mazé hoór, ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Ei musolman ókkol, tuáñra tanazu no goijjó, tuáñra ektelaf no goijjó, tuáñra zogora no goijjó afosor mazé, tuáñra firka firka no óiyo, tuáñra binno binno no óiyo, tuáñra فتفشلوا وتذهب ريحكم. Tuáñra ze fácol ói zaiba goi, tuáñra nakam óiba, tuáñra nakamiyab óiba, cókosta háiba. Tuáñrar uore zekkán niki kafer ókkolor ruhub asé, tuáñrar uore zekkán niki Allah taala ye ruhub diye, e ummote Muhammadore masirata, ruhub ziyán niki asé, ziyán niki añárar dase Allah taala ye ruhub diye, añárar musolmanor ziyán niki ruhub kafer ókkolor kolbor mazé, yián dase ruhub zaibo goi tuáñrattún. Kiyólla tuáñra binno binno de tolla, tamazzuk de tolla, Allah ye Kuranor mazé hoiye, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Tuáñra dase beggún dase horoni tafarruka no óiba, tuáñra dase ekoboddo óiyare, ekkattho óiyare tuáñra ham goró. Yiánor mazé tuáñrar nusrot, yiánor mazé tuáñrar modot, yiánor mazé tuáñrar kamiyabi, yiánor mazé tuáñrar dase galebi, yiánor mazé tuáñrar zoilab, báiyain ókkol. Hétolla hoiddé, onora honókkar ham no goríbar age, Bormar mazé no goríbar age, onora beggún ek platformor mazé zoma ói zogói, ek platformor mazé beggún ettefak ói zogói. Aziya zodi 80 bosór, 100 bosór uggwá ducmonoré añára musamé gorí diba gide óile, afu gorí diba gide óile, etukkún zulum gorónor baujud yó añára musolman, musolman kiyólla añára ek ói no faittám báiyain ókkol? Onora hoó na, añára musolman báiyain kiyólla añára ek bái ek bái loi añára ekkattho ói no faittám? Aijjó foijjonto onora dekór, أظهر من الشمس, onora dase bilottún ar foór, onora dekór de uite itare marer, ite itare marer, refugee campor mazé ki hásol ódde onora dekór. Endilla ahzab ókkolor dormiyanor mazé ekzon arekzon loi hána hána, hána háni, ekzon arekzonore fali dase lofibolla, endilla toiyar ói giyé, endilla asé onora. Kiyólla onora beggún ek platformor mazé, onora beggún ettefak ói no farodde. En uggwá rojulur rocid nai de né, en uggwá nekkar bái, ek Allar torof endilla uggwá nekkar alem nai de né, endilla uggwá nekkar manúic nai de né, rojulur rocid, أليس فيكم رجل رشيد. Tuáñrar bútore uggwá en uggwá nekkar manúic nai de né, zibáye beggúnore ek platformor mazé buwá goráiyore beggúnore hát milai, háte hát milaiyore, gola gola milaiyore dase beggúnore ettefak, ettehad goróinna endilla manúic nai de né báiyain ókkol? Asé falla, incállah, biiznillah. Allah taala añára onoráre beggúnore toufik douk, etolla ó báiyain. Zodi añára zodi e hálotor mazé ói ar zodi Bormar mazé zodi kessú kotá ói, ói diyo, incállah óibo biiznillah. Kaferor fati añára miliyaré, Bormar militarir fati miliyaré zodi añára zodi báiyain ókkol ziín niki ehón training der, báiyain ókkol ehón bibinno zagattú zade bibinno ahzab ókkole dedde, ín beggún zade Azhar Minashan beggúnottú hóbor óiye. Hiyar fore añára ki goijjum? Hiyar fore añára ek bái ek báiyore maijjum, ek bái ek báiyore kotol goijjum, ek bái ek báiyore kún háiyum, ek bái ek báiyore kún rizi goijjum de, kafer ókkole tomacá sai táibo. Harbul ahaliya añárar bútore zade ki ói zaibo, kayem ói zaibo. Hétolla hoóidde, híin noóibolla agottí onora zade ettefak, ettehad, ek platform mazé óibolla buli onora kucíc goró. Zodi no goró de óile, wallahil azim, añí eggúa onorar gura bái hísabe hoóidde, samne zaiyóre mosala híin óibo. Zendilla niki mazir mazé ói aiccé, híin óibo. Honó faida nai endilla azadir añáralla. Zodi yar mazé zodi harbul ahaliya zodi, mane, cúru ódde óile yar zendilla Sumar ódde óile borbad ói zaibo goi. Honó faida nai, híndilla híin no lage. Hánna kere zan diyar lam nai. Hétolla agottún onora thík óiyo goi, agottú onora zade ettefak, ettehad óiyo goi, zedukkún ahzab siyasiya asé, zedukkún mane ladi sórar guruf asé, beggúne gola gola milaiyóre, sina sina milaiyóre, maza ma maza, za ógiyo, ógiyoi, halas. Híinore maf gorí do báiyain ókkol. Allah eda asé, maf gorí diyan. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Ze niki ek bái ar báiyore zodi maf gorí diye de óile, héttar mazé ek bái ar báiyore dormiyana mazé islah goijje de óile, أجره على الله hoiyóre, tarár honó gonti sára, tarár ajor Allah dibo hoiyé. Allahu Akbar. Yar baade báiyain ókkol, yián or sobor gora foribo. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Allah honó hisab sára onorare ajor dibo yián or mazé. Héttar mazé onora kamiyab óibo de, onorar nusrot cúru óibo de. Ar noóile zodi ehón ze halotor mazé añára así, halot zodi ódde óile, ó báiyain ókkol, ó báiyain ókkol, onora no goró, goró tira no goró nan bála óibo. Allah taalaye añárar kada ókkolore, añárar sada ókkolore, añárar zuama ókkolore, añárar kuduwa ókkolore, añárar pecuwa ókkolore, añárar alem ulama ókkolore, añárar juwan ókkolore, añárar umra ókkolore, añárar báiyain ókkolore, añárar bóinain ókkolore beggúnore ettefak, ettehad óibolla Allah taalaye añárare toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.